ni hte sara sarama ni, IBBC a hpung kanu kawa ni, yawng hpa hpe gungten jaw ai na, sa du shang lawm yang majaw, nachying wa chyeju dum ai lam, shawng nnan na nu wa ni yawng, wa lam e, chyeju dum ai lam tsun yu nngai re, bai na me e, nambat langai hta gaw anhte gun lagu hta e, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju lam yan ni law law re ai, myit dung sawn sumru yu shaloi, law law hkam la lu ai lam ni hpe myit dum, rai yang e, anhte n-gup n-gau hte e, shakawn shagrau ma mung rai nga ga ai re. Grau na dai ni kalang bai mung e, Karai Kasang a man hta e, chyeju shakawn na lam mung lu ai, Karai Kasang man hta e, kalang bai akyu hpyi ap nawng na lam ni mung lu ga ai hta e, grau na e, anu wa ni hpe na, nta tsun hkra kabu chyeju shakawn na lam re nga rai nga, shaning law law wa e akyu hpyi ai, dai ni anu wa ni hpe e, an lahkawng hpe e, mahtai jaw ai e, dai lam ni hpe e myit dum rai na, dai ni gaw, dai chyeju shakawn na lam mung re ai, bai lam e hkam la lu ai e, shadang sha lat e, hkam la lu sai hta e, grau na Karai Kasang lata de akyu hpyi ap nawng ai, dai daw lam la ai lam, mying shingteng jaw e, sahtawng htu ai lam, galaw ai rai nga ga ai re. Bai na me nambat langai hku na gaw anhte akyu hpyi dang shawng ra lam hta e, anu wa ni a rau rawng gawng hkya lam hpe mung yin la e, Karai Kasang a man hta e n nga, dingwu dingbyen, kau grup yin la man hta e, si kamang madun na malai e, yu kataw na zawn re ai, tsun shaga hkrup kau lam ni, hkawm sa hkrup kau lam ni mung, law law rai na sai, ning re lam ni hpe mung anhte yin la ga ai, grau na e, Karai Kasang gaw e, akyu hpyi htinglu htinglai rai na me e, ya na matu e shawng nnan, hpyi lajin yu hku re, rai gaw, mi ga npawt hta tsun ai hte maren e, an lahkawng hta e, shi sha ni mali hkam la lu ai e, an lahkawng appliance chyawm e gaw, grai re hku rai nga, numsha langai, nambat langai e shangai shaloi ma kaw rai nga, a kaw lu la rai gaw, nambat lahkawng gaw de, magam lu la rai gaw, ram sai ai gaw, rai nga, anhte an shinggyim, an lahkawng a myit chyawm e gaw dai hku re ai rai gaw, timung, Karai Kasang yaw shada la lam gaw, amyu mi hte nga e rai gaw, grau na mayat maya gumja gumhpraw na lam hta e, shi sha ni mali sat tai lu e, chyeju lam yan re ai, htu lu mat wa ai rai gaw, sara ni law law rai sai, nang men Indiana kaw sha n nga e taw, Washington ga kaw e nga ai, lai wa sai dan hta e, OKBC masing de e sa du ai sara kaba ni, law law akyu hpyi ru ai. Nang lang gaw myit daw na zawn nga e, n na ya sang ai ngu ga de, shaloi shanu li wa na zawn nga ai rai timung, jahtum e, grau na chye na hkawn hkrang wa e, Karai Kasang a yaw shada lam gaw, hpa baw rai nga ai ngu hpe, ya grau grau e, chye na wa ai gaw, grau na, ndai gun dinghku hta e, an hkawng a gun dinghku hta e, grau na e, big family rau na matu Karai Kasang yaw shada lam ga rai nga ai gaw, grau na ma ya manga ga de ai e, ai gaw, Karai Kasang a chyeju san san re ai, ya, Karai Kasang wan dai dan hta e, an hkawng e, shadang sha e, anhte Jinghpaw amyu sha ni hta e, chyawm e gaw, n-gaw matut na ngu ga rai nga, rai gaw, n-gaw matut na gaw lam sha ra ga rai nga, ngai gaw rai sai, numsha, ngai gaw grau tsawra gaw numsha ni rai nga, grau ra e, Karai Kasang gaw e, nna dan majaw dinggaw de shaloi mung, grau na gaw, numsha ni hpe grau e, tsawra ai ngu nna, myit kaw rawng ai lam mung nga, rai timung, anhte ya myit n-gun tau mung, lam sha shangai ya mu rai nga rai gaw, anhte ta shagu de e akyu hpyi ai hte, rau rai na, hkawm sa wa shaloi gaw, jahtum e gaw Karai Kasang e, jaw ai lam hpe e, mu mada lu ai e, rai gaw, ndai dai ni gaw, nu wa ni a lam hta nga e sakse hkam hte rau, chyeju shakawn ai lam mung rai nga ai, rai gaw, matut na, ndai shadang sha hpe hkam la sa wa re shaloi gaw, anhte lai sai ten hta e, kadun ni mung tsun da ai e, lai sai ten hta e, an nau ni gaw, ma yawng htan rai nga ya, lasha ni sumra mayat ai ni, nu yen wa kaw na e, nu yen wa kaw na mayat ai gaw, sumra ni lasha ni law ai, numsha gaw lahkawng rai nga, lahkawng re ai, ma kaw de ma du, ma kaw chyawm de nang gaw rau re ai, e, ma du gaw, anhte mawk ga gaw naw re ai, rai gaw, lasha ni sumra mayat ai, sumra zan lai ai ga rai nga ni hpu ni, rai gaw, nu yen wa sumra myit ru ra, chyam chya ra, rat rai nga, rai gaw, dai dan hta e, anhte nu galoi mung, ngai kaba wa ma e, yan, hpa tsun na, myit ru ra hpe mu e, hkrak let, dai ni hku nga ra law ai, myit n su ai zan lai ni nau law majaw rai nga ai gaw, nu gaw, lam sha gaw hpa n di sa, n ra, dai gaw na grau ri ga tsun ga yaw, n ra, n ra, lam sha hpa n di, hpa n di, dai gaw rai nga, gai, law law lang tsun ai ga nga rai gaw, anhte kasha ni ban hta rai jang, la kasha mi da sumra mi n ra wa ye, mada yawng rai gaw, ya nye hku ni kaw na mayat ai kaw na mung, la kasha atsam ri langai ngai lawm ai dai hku rai nga, numsha law ai, anhte kashu kasha ban kaw e nga ye, numsha lahkawng lu kaw na mung, bai mayat ai kaw na mung, la kasha ni atsam ri langai ngai lawm ai dai hku rai nga, rai gaw, re shi wa, nu mung, dum wa nga rai nga, ndai hpang jaw de, kyu hpyi ai, tawngban ai lam, law law galaw ye, Karai Kasang gaw e, an nu ni e, na, matut na bai, htinglu htinglai, mara raw, shi nan tawngban re lam ni law law lang galaw ai shaloi gaw, ya, an lakau ben hku hta mung e, la kasha bai hkam la lu lam mung, rai nga ai, ngu e, nu wa ni a man hta mung sakse hkam ai hku re yang, ndai, anhte kanu kawa tai sai ni mung e, hpa mi rai rai tsun ai shaga gaw e, grau nna gaw, ga da ja da nga hpe rai e, grau nna, kashu kasha ni hpe shaman ai lam hta e grau nna hta na e, tsun chye ra nga ai ngu hpe sharin la lu ga rai nga, ndai lam hpe mung sakse hkam ai hku re ai gaw rai gaw, matut na kyu hpyi, dang shaw lu lam hpe matut na sa wa na re ai rai gaw, grau na ndai ama, shadang sha hkam la sa wa re shaloi, lahkawng, tsi rung gaw e, shangai chyinghkai la yan dai February 18 ya shana, laban shana rai nga, 11 minit 44 gaw e, shangai chyinghkai hkam hkum tsan hkam la re la, re hpang gaw ya, pru wa na mahkan tawn lu hkra e, ma mying atsawm na n lu jaw, jau myit tawn da chyawm de gaw, nga ai hpe timung, nye nru ntau hte e, jawm, galoi mung dai jawm ni gaw, hpyi yu hpyi sin gaw rai nga, pru wa mahka rai jang she ning atsawm a lu hkra shakap kap re, dai gaw nga ai gaw rai gaw, ndai ma, a matu e, mying jawm shamying re shaloi mung, nta de mung hpyi ai e, hkrai ni, pru ai hkrai ni gaw mung hpyi ai di na, jawm jaw ai mying mung rai nga, rai gaw, grau na, anu rai nga, ya gaw, e, awa n nga sai majaw, anu, shi na gaw ya, grau na mayat, mayat gumja gumhpraw rinjin gan ga wa u ga, ngu ga de e shi, myit ai di na, dai amyu rinjing ai e, dai ga de rau ga, di na, shamying ai lam nga, rai gaw, dai wa na ring ngai la, rai di na, ngu na, an kanu yan kawa hku na, kawa rai nga, ngai hku na e, gang hkau ngu ni na, ngu na kaji na mying gaw, kam htoi rai nga, htoi tu ai e, gang hkau sa htoi tu ai, ma, rau ga ring gang hkau htoi ngu ni na, lahkawng, jawm myit hkrum la na e, shamying da lu ai lam re ai, grau na, ni a mying shingteng hta jaw lam hta rai timung, yaw sa lam nga e, ma, dai grau na rinjing gan ga mayat, ya gumja gumhpraw rai nna, grau na gang hkau sa hta e htoi tu ai masha a matu e, nhtoi langai, zawn rai na htoi tu ya lu ai, shadang sha, tai wa lu na matu, yaw shada ai lam re ai gaw, ma, matu e, matu na, akyu hpyi a mang ya rit, grau na e, mi tsun ai hte maren, grau na galu kaba ring gan ga wa lu na, htoi tu lu ai, shadang sha tai lu u ga matu, ja wa akyu hpyi ai na matu, lajin ai, rai gaw, kam ai, an nu wa ni a, ndai ma, yan nau ni kana ni marai mali a matu, ya shara ni chye, galu galang n tsun sana sai e, rai gaw, anhte hpun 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 tam sha yawng a matu mung, matu na akyu hpyi ya rit, bai bai ya, ndai kahti gaw lajang gaw ya, nye nru ntau jan e, shi ntsa hta timung, matu na, Karai Kasang kaw na, chyeju hta e matu na, hkam maja hte n-gun bai ban rai lu na e, hkum sai shan galai nga ai re ai rai gaw, n-gun bai kawan hku ban la rai nna, n-gun lagaw hpe hte, n-gun hku hpe, matu na lakawn lu ai, ma ni hpe lakawn dan lu ai, n-gun hku a kanu tai lu ai, hku hpyi lu ai, bai na, mawk de nawk na e, an hkawng mayu nta ni kaw mung, kanu sha nga sai, chyinghkai kanu yan sha nga sai, kahkai hte e, kawe, ndai na matu, kawe lum tam sha na matu, matu na, kyu hpyi hkrum ya rit ya na gaw, rau de nga e, hkau hkum ting kanu lum tam sha ni nga ya, ga de hkau de kanu lum tam sha ni nga matu, matu na, kyu hpyi hkrum ya rit na, lajin ai hku re ai gaw, kaga bai n sa hku gaw, sa ye. na ye, grau na, hkum tsup ai hku na, matut na hpyi hpyi ai. Bai na, langai mi gale, malap gaw ye, ya, htaw, nye rat ye, ya, rat seng bu, htaw Maryland kaw na, yu wa hkra na, dai ni na, lusha ye, chyeju lusha lam du, wa shadu shamu ya lam mung rai nga, grai chyeju dum ai ye, nye daru tau ya, ma, shu naw rawng nga ai jang, shi n lu shadu, tsawm n lu galaw shi rai jang gaw, shi kana lat kaw na e, yu wa rai na, ten jaw rai na, wa shadu, garaw rai na, wa shadu shamu ya lam nga ai, rat hpe mung grai chyeju dum ai e, rat hpe mung grai chyeju dum ai re ai rai gaw, ndai hku dum ta shaw ai hku timung, palak mi akyu hpyi ya ai lam hte mung, majin yu hku re ai, akyu hpyi tang shawn ra lam, ndai hte hpe ding da re chyeju kaba sai. Hpang kaja lu nga ga hte nan, ma hpe e, jahkawng hpyi na ndai ni shamyin ya lam hpe e, galaw ga, Chyum laika hta, dai ma hpe matu gadoi lam jaw na matu, matsat ya nhtoi lu jang, hkri dum hkri wang e, shi garai n rawng yang, lamu kasa shaning da ai mying hte maren shi hpe Yesu ngu nna shamying mu ai. Mawshe tara hte maren shanhte a jasan jaseng ai nhtoi lu jang, shadang sha alat shagu dai Madu a matu chyoi pra ai ngu lu na, nga nna, dai Madu a tara hta ga da nga hte maren, dai ma hpe Madu kaw sa ap ya na matu mung, dai Madu a tara hta tsun da hte maren, hkrudu 2000 rai wora kasha lahkawng hkungga nawng ya na matu mung, shan gaw dai ma hpe Yerusalem mare de woi sa mu ai. Madu Yesu Hkristu mungkan ga ai masha sa pra ten hta, Yuda masha sa tai ai, Yuda hkunghkying hte maren, Karai Kasang a mungga hte maren, matsat ya re shaloi kani kawa yan hku nna, ning rai na matu gadoi rai na, mying shamying ya ai, Karai Kasang kaw hpyi hpyi ap ai lam galaw ngu ai sakse dai ni anhte mu hte maren, dai ni ndai, ndai tsawra hkungga ai sang hpa yaw zim hte kanu kana jan asi nura hpe Karai Kasang shaman ya shang sha, alat hpe e ya ten hta e, jahkawng su rai na, mying shingteng hte daw jaw, ngut nna anhte dai daw lam jaw ya ai hpe, galaw sa wa ga law, ngai jahkawng hku mying shamying ngut ai hta, myit kanu kaw sara maw san nang hku na mung, shaman ga hku na tsun ya rit. Dai ni, ni zinghka nhtoi kaja Karai Kasang a chyeju hpring ai nhtoi hta e, anhte tsawra hkungga ai kahpu kawa Sadang Lahpa Yaw Zim hte e, ningrum ningtau jan rai nga ai kanu kana, Shama Lasi Nura hpe e, Karai Kasang ning rai nna, tsawra matsan dum ai hte e, dai ni, buga ni, lahpai ni a ningbaw shaw na matu, chyeju ginlen na, shadang sha lat hte e Karai Kasang jaw ya sai re. Dai majaw gaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng masha ni htunghking nga ai hte maren, dai ni, jahtawng htu rai na, anhte shingteng ai ni, jaw na re. Ndai ma gaw kanu kawa kaji kawoi ni a pyaw kata hta e grau nna, Karai Kasang a hpung shingkang jahtoi jahtu ai, amyu mungdan a sari tsang hpe jahtoi jahtu ai, buga ni a dinghku hpe e chyeju ginlen jahtoi jahtu ai ma tai u ga, nga nna, ring gang hkau htoi, hpai, ring gang hkau htoi ngu nna, jaw da hte maren, ndai ma hpe e, Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi a mying nsang hta, shadang sha, lahpai, ring gang hkau htoi ngu nna, shingteng amying dai daw dat saga ai law. Ndai ma ring wa u ga, chying wa u ga, chye wa u ga, chyang wa u ga, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng rai nna, gang hkau du hkra, jahtoi jahtu, anhte amyu sha ni a sari tsang hpe sharawt rai nna, kanu kawa, kyin jinghku yawng nawku hpung masha hpe kabu shangun lu ai, grau nna Karai Kasang a hpung shingkang hpe leng leng jahtoi jahtu lu ai, shadang zinghka nhtoi kaja Yehowa san da ai, shi a chyoi pra ban sa ni ban nhtoi hta e, anhte tsawra hkungga hku wa salang ga yaw zim hte kanu kana jan si nu ra yan hpe, Karai Wa shaman ya ai ma yan nau ni hta na shadang sha alat rai nga ai, shadang sha hpe hkam la lu sai hte maren, grau na ya dai ni Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi a mying shingteng hpe e, Buga Lahpai ring gang hkau htoi ngu na mying shingteng jaw sai hte maren, ndai ma gaw Yehowa Karai Kasang tsawra matsan dum let e, makawp maga, bausin, lanu lahku let, chyeju lam hta lam woi shingnip shingna npu hta e, hkumgawng shingyan tsawm hta, myit nyan hpaji kungzet ai hte rai nna, Yehowa Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai makam lam hta galu kaba, lani mi na nhtoi hta e, mungga hta e mahta ai, mungkan hpaji a muk nu kaba shi tai lu hte rai nna, masha law law hpe e woi awn pawn ba lakawn lanawn na ninghtoi lam de e woi sa wa lu ai, anhte a myu a arawng mung a ginhtawng hku nna, Yehowa Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng sa wa lu ai shadang sha rai u ga, ngu nna, Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta e shaman ga hpe tsun nngai law. Ngai daw ya matut na gaw anhte dai daw lamat jaw ai lam hpe galaw sa wa ga. Chyum mungga hta, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sanli wunli rai nga ai, kan a nsi nai si shabrai zawn rai nga ai. Dai ni anhte tsawra hkungga hku wa, sang hpa yaw zim hte, ningning ningtau jan, sara asi nu ra e, nan lahkawng hpe Karai Kasang tsawra ai hte, ndai nan lahkawng Karai Kasang kaw e, den na na hpyi nga sai shadang sha lam hpe Karai Kasang jaw ya sai re, ndai ma shadang sha lahpai ring gang hkau htoi hpe, dai ni Karai Kasang a lata hta e lahkawng ap da na kun. Ndai Karai Kasang shaman ya ai ma ring gang hkau htoi hpe e, Karai Kasang ra ai, tengman dinghpring ai, Yesu Hkristu hpe kamsham ai, kashu kasha langai byin tai hkra, nan lahkawng hkau da na kun. Chyeju kaba sai, dai ni anhte English ni a lam ai hta, it take a village to raise a child, tsun ai i, mare kahtawng langai mi jawm bau yang she, jawm sharin yang she, ningbaw ningla langai tai nga hte maren, dai ni anhte nu wa numsha ji man yawng, dai ni ma lahpai ring gang hkau htoi a dai daw lamat, chyeju shakawn ai, ten hta e sa du na ni yawng, ma matu hte yawng, akyu jawm hpyi, ma hpe jawm tsaw ga, nna Karai Kasang ra ai, kashu kasha langai byin tai hkra, matut na anhte jawm wan jawm ba rai nna, anhte ma hpe jawm bau kaba ga, malam yawng hpe, dai sha kaw na ga saw mayu ai, ya ten hta ma hpe anhte akyu hpyi ai hta. Hpan Madu Yehowa Karai Kasang e, na a hpung shingkang prat mi hte prat mi, agrin nga law, na a mying ningsang galoi mung a htum galu kaba nga law, dai ni anhte tsawra hkungga hku wa, sang lahpai yaw zim hte ningrum ningtau jan kanu kana, shamat asi nu ra, yan a dinghku hta Karai Kasang shan hpe tsawra nna, shi sha sut marai mali mayat na chyeju jaw ya hpang e, ning rai nna, shan lahkawng grai Karai Kasang kaw ai lam akyu hpyi nna, Karai Kasang hta e galoi mung sit shang nna, grai ra nga ai ma shadang sha alat hpe hkam la rai nna, dai ni gaw ndai na a chyoi pra nawku htingnu hta ndai shawa masha ni yawng a man hta e, ma hpe anhte Jinghpaw Wunpawng htung hkying nga hte maren jahtawng htu rai nna, amying shingteng jaw let ai, dai daw let ai, jaw ya magam bungli hpe anhte galaw lu ga majaw, chyeju dum ai Karai Kasang Wa e, ndai ma hpe anhte Jinghpaw Wunpawng htung hkying hku na mung, jahtawng htu let ai, shadang sha lahpai ring gang hkau htoi ngu nna anhte shingteng amying jaw saga ai re. Karai Kasang e, ndai mying hpe Karai Kasang hkap la na shaman ya rit. Kanu kawa, mayu dama yawng myit mada hte maren, ndai shadang sha lahpai ring gang hkau htoi gaw, ndai waga ni a dinghku hpe sharing shachying ai, shadang sha sut law law hpe mayat nna, ningbaw shajaw ai, chyeju ginlen ai, shi sha sut, shadang sha sut hkum hkum rai nna, matut na shi prat kaw na, kaga myit dinghku hta mung kashu kasha myit ya lam hta, grau na chyeju hpring ai ahkang jaw bang ya mi, ngu na kyu hpyi ai ndai ma, Karai Kasang tsawra ai hku, lani hte ni hpung hpan galu kaba wa u ga, grau nna Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng ai, Karai Kasang mungga hte mungkan hpe nhtoi jaw lu ai, shadang sha kaba tut na shabi sha ya u ga, ma ya de hta grai naw hkalum nga ai hte, mungkan ga na ari baw ana hkya mahkra Karai Kasang makawp maga mada mara nna, shi hkumhkrang hta ra n rawng ai ngwipyaw hkam kaja hku na hpung hpan galu kaba wa u ga, shi a laswi lasa, lagaw lata, amyi ana mahkra hta Karai Kasang chyeju hpring ai hku na hkum tsup ai hku, hpung hpan galu kaba wa u ga, shi myit masin ni hte ni mai kaja ai hku, shi a asak aprat hte bung pre ai hku, hpung hpan galu kaba wa u ga, bawnu machye machyang ra n rawng ai, chyeju jaw rit ga, sep let hpung kyang ai, chyeju jaw ya rit, shi wenyi hta naw kaji ten kaw na, dai ni shi hpe anhte dai shawa masha man e kyu hpyi ap ya ahkying ten kaw na, shi wenyi hta Karai Kasang galoi mung lanu lahku ya nna, shi chye chyang wa shani, Madu Yesu Hkristu hpe kaja wa teng teng kamsham lu ai, chyeju Karai Kasang jaw kau ya, htani htana asak lu ai, shadang sha kaji Karai Kasang mi shatai ya ga, ma galu kaba sa wa na shawng lam hta ra chyeju mahkra Karai Kasang jahkum tsup ya rit, grau nna ma, lahpai ring ngang hkau htoi a shawng lam mahkra hkum tsup hkup ai, sawm htap ai, ra n rawng ai chyeju hte hpring nga u ga, ngu na kyu hpyi ya hta, kanu kawa nta masha ni ma hpe kaja dik ai hku bawng mada lu hta, ma ndai asak hkrung lam a majaw, kanu kawa dum nta masha, mayu ga ma makyin jinghku anhte nawku hpung ni Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kau lu ai kabu ai chyeju law law hpe hkam la lu ai shadang sha majing she shabi tai ya myit ga, grau nna, dai ni ndai ma hpe e, shingteng a mying jaw ai, dai gaw na jaw ya, hpung ni mahkra Karai Kasang hkap la shaman ya rai nna, shadang sha ring gang hkau htoi ngu ai mying hte ndai ma, Karai Kasang hpung shingkang hta galu kaba sa wa, ringjing gan ga, mayat maya, lu su lu su nga mu ai, chye chyang hkum htan ai, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng lu shadang sha tai wa u ga, Karai Kasang shaman ya rit ngu nna, ma ni hpe tsawra anhte yawng hpe hkye hkrang la Madu Yesu mying san hta chyeju shakawn akyu ra hpyi ai hta, hkap la na shaman let tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Dai ni, law shawa masha ma ni dai ni ma hpe e, jahtawng htu, amying shingteng jaw hpe e, jaw ya ai, masa masa, rai nga mi ai, hkaw wa ma hpe e, hkaw maga shada mara shaman ya u ga, hkaw wa, she nhpan nhtoi jahtoi na ma hpe shaman ya u ga law. Ma hpe jaw ai, ma jaw ai hte, ma hpe jahpawng jaw ai, amying shingteng jaw ai, ma hpe e, woi wan ai sha hpe grai chyeju dum sai gaw re law, ndai hkying ten hta e, dum nta masha ni, kyu hpyi ra lam hpe shana ma wa hte maren, anhte tsawra hkungga ai, Rev. Dr. Jawng Maw Sang Awng gaw nang kyu hpyi ai na hkying ten hte law. N-ga ni hte rau rai nna, anhte Yehowa mying ningsang hta e chyeju shakawn ai hte shawng lam hpe ap nawng ga. Chyeju hpung shingkang rawng tsang rai hpring tsup ai sumsing lamu na Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang hkyen lajang ai prat mahkyen ni hta e nang Madu jaw ya ai chyeju wunli ni hta prat hkra sawm htap galu kaba wa ai lam ni wa, mai kaja la nga ai, sawm htap la nga ai ngu nna, dai ni kalang mi bai yin la let rai nna, anhte tsawra hkungga hku wa salang u ga yaw zin hte e kanu kana, lasi nu ra, yen lu wa ni hte rau rai nna, numsha daw wa daw tsa, anhte na nchyang mayam ni hte rau rai nna, mying ningsang hta myit mang shakawn myit shagrit shanem rai nna, Karai Wa chyeju ni hpe shakawn kungdawn lu na ahkying aten hkawhkam hpe hkam la lu ga majaw chyeju dum nga ai lam hpe e, anhte hkam la yin la let Yehowa, anhte a hpyi shahtau nsen ni hpe e, n na lu na daram na lahkam nga Karai Kasang n re ai, se sakran ni hpe anhte mu lu let nna, Yehowa anhte hpe e n rum ya lu na daram lata kadun nga Karai Kasang n re ai ngu ai lata amu lam hte hpe e shakawn kungdawn let, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, yak rau na hkawm ga de na kawoi twi ni, kawoi hkai ni, grai kabu hkunlung lu ai ahkying aten mung rai nga ma li ai re ai. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, anhte kadwi hkai ni a asak hkrung sa lam hta rai timung, nang Madu shaman ai hte hkam kaja ngwi pyaw simsa ai chyeju ni hpe matut hkam la, dinghku ni a nhtu nhka shanhte tai rai nna, Yehowa Karai Kasang kaw nna shaman chyeju wunli ni hpe e hpyi ginlen ya lu ai shaman ai ga ni hpe tsun nga lu ai, woi hkai ni, woi kye ni byin tai lu na Madu Wa matut na shaman chyeju hte hpring tsup ya mi ga shi anhte akyu ra hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai dinghku hte seng ai lahkawng maga de na mayu ta ma, hku kanau lu sai baw pa ni nlang hte na singawm sa lam hpe mung shaman rit, grau na ndai bu ndai ga hta e rau ni htep ai hku na nga nga ai, kana kaba rai nga ai, anhte tsawra hku wa salang zau du hte e lahpai, hkawn nan, dinghku nta masha ni a na singawm sa lam hta rai timung, anhte tsawra hkungga hku wa hpungtau, lasi hkungding hte e, anhte kanu kana jan hkum seng nu mai, yan nu wa ni a na chyeju singawm sa lam hta rai timung, nang Madu matut na shaman ai hte rai nna, hkam kaja ngwi pyaw simsa ai kabu gara shaman chyeju ni hpe dai dinghku ni hta nang Madu matut na shaman ya nna, hkate galaw nga yi ngam ga bungli ni n nga, shawng lam hta hkrang sharawt na masing masa ni n nga, ma ni a na jawng lung jawng sa hpaji hpaga ga lam ni n nga hta e, matut na grau grau nna chye chyang kunghpan ringhkang gan ga hkraw hkrang awng dang ai lam ni hte rau rai nna, Yehowa Karai Kasang hpung shingkang hpe shanhte mayu ta ma hku kanau ni n nga, grau na dum dum hte hte rai nna, shakawn kungdawn let rai nna me e, sakse tai lu na Madu Wa matut na shaman ya rit ga she anhte akyu hpyi ga ai re ai. Buga ginra de nga ai jinghku ni mung law law wa rai nga ai re ai. Wa Karai Kasang e, hkau yu zim hte seng ai, kahpu ni langai hte langai dinghku ni ya grau na mawk ga da e, hpu tang dinghku nta masha ni dai kaw rai nga ma ai re ai. Kaga kahpu ni nlang hte na singawm sa lam hta dinghku shagu marai hkum shagu hpe nang Madu mada mara ya zawn, htaw Sweden ga de rai nga ai hpu htang a na singawm sa lam hta rai timung, nang Madu matut na shaman ya hte rai nna, dai Sweden ga e hkanu wa ni a na prat hkrun lam mai kaja singawm sa lam hte rau rai nna, matut na chyeju shakawn sa wa lu na Madu Wa matut na shaman ya rit. Mayu maga de na dinghku ni hta e grau na, myu hte mungdan na matu shakut shaja nga ai, woi awn ningshawng nga ai, anhte du wa hkumhkawng a na singawm sa lam hta rai timung, nang Madu matut na shaman ya let nna, kaja dik ai hku na, anhte myu sha ni a lawt lu lam hpe matut na myit lum shawn shaw let woi awn ningshawng lu ai zawn, shi dinghku nta masha ni a ntsa hta timung, nang Madu matut na shim lum ai chyeju ni hte makawp maga lamu lahku ya nna, grau grau na ninghtoi sakse awng dang ai lam ni hte rau rai nna, chyeju shakawn lu na Madu mung shaman ya rit. Mawk nta de rai nga ai, dinghku nta masha ni a ntsa hta rai timung, nang Madu matut na shaman ai hte rai nna, hkam kaja ngwi pyaw hte rai nna, anhte galaw nga yi ngam ni nga shawng lam masing masa lam ni hta mung grau grau na, mahkraw hkrang awng dang let chyeju shakawn lu na Madu mung shaman ya rit. Grau na ya dai ni ndai shara hta e, ning na kanau ni a dinghku ni hta e, ning na chyeju wunli du ai ahkying aten hta e, kabu hkunum chyeju shakawn lawm let nna, Sadu karum shingtau la nga ai Maryland de na anhte tsawra hkungga hku wa sara zau du hte e, kanu kana jan si, seng bu dum nta masha ni a marang e mung chyeju dum ai, grau na ma jahtawng htu ai dai daw dat mat la ai, Yehowa Karai Kasang hta ap nawng chyeju shakawn ai lam ni hta e lam gup hku na, Madu tai rai nna, Sadu tsawra ni madun karum shingtau la nga ai re. Ndai nang nchyang mayam dinghku nta masha ni a ntsa hta timung, hkam kaja ngwi pyaw simsa kabu gara chyeju shaman ai zawn, hkanu wa ni galaw nga ai sasana magam bungli ni n nga, dum nta masha ni a na maga yum ga rai nga ai, gindai company a ntsa hta timung, nang Madu matut na shaman ai hte rai nna, lani hte ni matut na rawt jat galu kaba wa ai, mayak maya gun hkrun lam hta e chyeju shakawn lu mu ga. Ma yan nau ni marai mali a na chyeju singawm sa lam hta rai timung, nang Madu shaman ai hte rai nna, nang Madu a man masha man hta e, myi man pa hte tsawm htap galu kaba nna, Yehowa hpe tsawra, Yehowa tsawra ai shayi shadang sha ni hku nna, grau grau na nang Madu hta e chyeju shakawn ai awng dang singawm sa lam hpe Madu lu mu ga shaman ya rit. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, nang Madu kaw na chyeju ni, chyeju ni, chyeju ni hkrai rai nga mu hpe, anhte myit dum let na chyeju hpe shakawn ga ai re law. Matut na anhte prat pra sa wa na singawm sa lam ni hta e, dai chyeju ni hpe myit dum let rai nna, nang Madu hte ni hte hpe singawm sa lam hpe gaw gap lu na matu, mungga hte n-gun atsam jaw na rai nga ai re. Wa Karai Kasang e, na nchyang mayam a na n-gup n-gau, hkaw tsun hkrai dan ai lam ni hpe nang Madu jai lang shaman ai zawn, anhte na la ni nlang hte timung grau grau na mungga hte bung re ai singawm sa lam hpe gaw gap let, na chyeju ni hpe shakawn kungdawn chye kashu kasha ni byin tai lu na matu, ap nawng chye ni byin tai lu na matu, shaman rit ngu na, anhte hpe yubak marai kaw na hkye hkrang la nna, awng dang ai chyeju hpe mung jaw ya nga ai, ma ni a jinghku Hkristu Yesu a mying ningsang hta e, shadang sha na prat hkrun lam hte anhte nlang hte shawng lam mahkra hpe matut na ap ga ai, sumsing lamu na Wa Karai Kasang e. Hkum tsup up ai hku na, kyu hpyi ya shara hpe grai chyeju dum sai hku re law, ya ndai hkying ten hta gaw, dai ni anhte na la lu na, Karai Kasang a mungga hpe e, anhte hkungga ai, Reverend Nang Gaw Taw kaw na mungga hpe e, n-gun atsam jaw na hkying ten re law. Shawng ningnan, i Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai hku re, i ya na zawn, anhte Karai Kasang a chyeju shakawn ai hkying ten hta e, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte mung e, n-gun jaw na, hkying ten lu la ai, hkawhkang lu la ai, i tsam ya ai, anhte n-gup sara Martin hpe mung, i chyeju dum ai hte maren, i dum nta masha ni hpe mung, i chyeju dum ai re. Ya na zawn e anhte mauhpa shaman chyeju, i Karai Kasang a chyeju hpung shingkang hpe anhte mu mada lu ai i sakse rai nga ai re. I ya, dai zawn e na, anhte a kahpu kawa salang Yaw Zim Gun Hku dum nta hta e, i Yehowa Karai Kasang jaw ya ai chyeju sali wunli, i dai zawn e na law law shi sha sut mali lu ai kaw na, shadang sha sut bai lu re ai, i rai na akyu hpyi ai nsen, Karai Kasang madat ya ai sakse, i dai zawn e na anhte mu lu ai, i na lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe nachying shakawn ai hku re. I ya Amerika mungdan hta ya anhte buga kaw gaw i marai manga re ai dinghku ni langai mung n nga hku rai nga i, anhte law de gaw mali kaw i, mali kaw yawng hkring taw ai hkrai rai nga i, ya na zawn i, kashu kasha, i kasha manga du hkra, rai na, i mayat maya, i Karai Kasang chyeju hpe hkam la lu ai, i Karai Kasang chyeju laksan, i chyeju kumhpa rai nga ai lam hpe mu lu ai re. I mu, taw Arizona kaw na hpungtau wa rai yang gaw, i marai sanit kun e nga rai nga i, moi ya, anhte moi ning na anhte sara ni a ndai hkrum tsup hpawng hta e anhte sa du ai shaloi, dai shaloi gaw madu jan gaw e, apa, mahkum hte re, hpung yang ya, gade n na yang shangai na re nga na, dai yawng, dai shaloi gaw sanit re na re, mau hpa re na, jan hkawng na, dinghku gaw na tung lawng lu ai. Dai yang gaw, ya e chyum taw langai hkawng hpe mung hti mari lu ai re, dai yang gaw, myit anhte shakawn kungdawn laika hta mung e, anhte alang lang na lu sai, 127, i shakawn kungdawn hpe mung na nga ga ai. Dai hte chyawm me gaw, i kaga mi n hti na sai. Yang gaw langai mi hti mayu ai gaw, ra, Luka laika i daw kaba 2 kaji 52 hta, Yesu gaw hpaji byeng-ya gunghpan wa ai hte, awng shingyan kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man kaba wa nga ai, nga i kashu kasha ngu ai gaw e, Yehowa jaw ai chyeju sali wunli re nga na e, anhte shakawn kungdawn laika hta mung mu lu sai, i, ndai Yehowa Karai Kasang hte arau, i, dinghku a baw rai nga Madu Yesu Hkristu hte arau dinghku hpe e gawde wa ai hkying ten hta e, i, Karai Kasang gaw yawng nan hpawng a dinghku hta e ra nga ai lam ni mahkra hpe e lit la mat wa ya na, e shaman ya na rai nga ai re, e shakawn kungdawn 37 e 5 hta mung na lam, Yehowa hpe ap ya u, i shi hpe kamsham nga u, i shi shapying ya na re, nga ai hte maren, i grai na, tinang shinggyim myit hku na, myit yang, i sawn yang, wa yang chyawm me gaw, grai na myit hkyi lit li na zawn e, grai na dinghku kaba hpe bau ai hkying ten hta e, grai na lit li ai zawn, nga na gaw i hkam sha na re, i rai tim ya, ndai zawn e na, chyum mungga hta e anhte hpe atan aleng nga na i n-gun jaw da ai lam ni i, law law nga ai hte maren, galoi mung i Yehowa Karai Kasang hte arau rai na i, dinghku hpe matut na gawde wa mat wa ai hkying ten ni hta e, Karai Kasang gaw mahkra dinghku hta e ra nga ai lam mahkra i, kashu kasha ni mahkra hpe e i lit la mat wa ya na rai nga ma ni ai re. Dai re majaw, galoi mung Madu Yesu Hkristu e, Karai Kasang hta e, nang hpawng a shawng lam mahkra hpe e, dinghku a shawng lam mahkra hpe ap da let e, Karai Kasang hte arau gawde mat wa ai ahkying ten hta e, i Karai Kasang kaw na i ngwi pyaw ai, simsa ai, kabu gara ai, awng dang ai chyeju ni i mauhpa, i ya mung ndai zawn e na, hpyi ai hte maren i chyeju ni, i mauhpa chyeju ni hkam la lu ai hte maren, i matut nna ndai zawn e na akyu hpyi ap ai lam hta i n shayawm ai sha, shawng lam hta mung, Karai Kasang hte arau rai na gawgap mat wa ai hkying ten ni hta, Karai Kasang a mauhpa chyeju gaw, i nan hpawng a dinghku hta e matut matut nna, i dan tawng wa na mu mada lu na rai nga ma ni ai re. I dai re majaw, Karai Kasang hte rau matut nna i dinghku hpe e, i jahkak ai lam amyu myu kaw na, i Karai Kasang hte rau gawde ai, ngwi pyaw ai, kabu gara e awng dang ai dinghku hpe matut nna gawgap sa wa lu mu ga, i chyeju kaba sai. Nhku dum nta masha ni hte rau anhte du sa ai hpung sha ni hpe e, mungga hte e, hkum tsam jaw ai sara hpe grai chyeju dum sai hku re law, ndai hkying ten hta e, hkum dum nta masha ni hkyen da ai malu masha hpe e, anhte tsawra hkungga ai sara Lahtau Saw Tu kaw na chyeju shawa akyu hpyi ya na hkying ten re law. Anhte hpe galoi mung tsawra maden ai, tsaw htum ai Madu Karai Kasang Kawa e, nang matu hpung shingkang chyoi pra nga u ga. Dai ni chyoi pra ai laban nhtoi hta, nang madu hpe tsawra hkungga ai, salang Lahpai Yaw Zim hte jan Si Nu Ra, nang madu a shaman chyeju ni hpe law law hkap la ai hku re. Madu Karai Kasang Kawa e, nang madu gaw anhte hpyi ai nsen hpe madat ya ai, anhte hpe shaman chyeju jaw ya mayu ai Madu rai nga ai hte maren, nang madu shan hpe shayi sha mali nang madu shaman ya ai, dai hta n-ga dai ni shadang shada lat hpe mung nang madu shaman ya ai chyeju dum ai, anhte dai daw let ma la ai, mying shingteng anhte dai daw lu ai, ndai zawn re ai lamang ni hpe anhte galaw la myit dai hpang mung, Kawa e, dai ni anhte dai gaw du sa ai, nawku hpung masha ni hte shawng nang matu chyeju malu masha ni hpe mung dum nta masha ni hku na jang la ai hku re, Kawa e, ndai chyeju malu masha ni hpe mung anhte hkam la na, dum nta masha ni yawng, lajang ya dum nta masha ni hte hkam la na ni yawng a ntsa hta rai timung, nang madu kaw na grau ai shaman chyeju ni hpe mung jaw ya rit, ngu na anhte hpe hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hpe hkam la na ga, tsaw htum ai Wa e. Amen. Masha hpe chyeju shawa akyu hpyi ya ai sara hpe grai chyeju dum sai hku re law, ya ndai hkying ten hta e, anhte a n-gup n-gau hte e, Karai Kasang hpe shatup na shakawn na matu, mahkawn hti hkum 238, ndai hpe shakawn ngut ai hpang, anhte kawoi sara rai nga ai, Rev. Dum Daw Ting kaw na, shaman let e, dai ni na, anhte na chyahtum htu, daw lum mat la ai, kyu hpyi hpawng hpe e, ndai hpung dim la na re law. Ma ni hpe ngai hpang de wa shangun mu, shanhte hpe hkum hkum da mu nga nna, ma ni hpe tsawra nna shaga la ai ma ni a jinghku Madu Yesu Hkristu, du anhte kachyi htum ai ma kaw na anhte kaba gumgai dingla mahkra hpe tsawra, mungkan masha ni mahkra hpe tsawra ai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la chyeju akyu ra. Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai machyoi pra wenyi a lanu lahku makawp maga mada mara na, ngwi pyaw hkam kaja ai, ringchying gan ga galu kaba chye chyang kunghpan Karai Kasang a ninghtoi hpe e, leng leng shatoi shatu nna, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan sharawng lu chyeju akyu ra mahkra gaw, dai ni Karai Kasang a man ndai kamsham ai shawa masha ni yawng a man e, ma jahtawng htu let amying shingten tai taw lamat la sai. Madu nang jaw ya shadang sha, lahpai ring ganghkau htoi, hkawng lam asak hkrung lam mahkra ntsa, kanu yan kawa rai nga ai, sang lahpai yaw zim hte ningrum ningtau jan kanu kana sha ma, lasi nu ra hte e, kana ni rai nga ai ma, hkan nau ni marai mali tup a ntsa, mayu da ma makyin jinghku kahpu kanau lu sai pawp a, yawng a ntsa dai ni sa du kabu lawm nga anhte hpung masha kaji kaba, yawng a ntsa dai chyeju htani htana prat dingsa nga nga shangun ya mi ga law. Amen.